yathu yoyamba, anthu ena amene adavala makaka achipani cha UTM adali nawo pa bwalo la ndege la Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe kudzalandira mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera amene afika mdziko muno kuchoka mdziko la Germany. Anthuwa adayimba nyimbo zotamanda boma. Izi zachitika ngakhale chipani cha UTM posachedwapa chidalengeza kuti chatuluka mu mgwirizano wa Tonse, kusonyeza kuti sichili nawo gawo pakayendetsedwe ka dziko lino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi, amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM, adali nawo pokalandira mtsogoleri wa dziko linoyu. Achakwera adachoka mdziko muno masiku apitawo pa maulendo awo akunja ndipo adafika m'mayiko a Mozambique, Italy komanso Germany. Anthuwa adavala makaka achipani cha UTM ndipo amayimba nyimbo zotamanda Achakwera. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi, omwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM, nawo adali kubwalo lotera ndegeli kukalandira Achakwera. Polankhula ndi atolankhani atatsika ndege, Achakwera ati maulendo awo ku Mozambique, Zimbabwe, Italy komanso Germany apindulira Amalawi kwambiri. Ulendo wothululirawo uli matanthauzo angapo, chifukwa kukhala bwino ndi abale athu kwayamba kale kutithandiza poonetsetsa kuti zinthu zina zokhudzana ndi chitukuko tizichitira limodzi ndi kuti tipezenso njira zobolezera pena ndi pena pamene panali zopomboneza, kotero kuti ku Mozambiki ngakhale ndapitira pa zifukwa zingapo, chimodzi chaicho chinali zakutinso tisayinirane mgwirizano pokhudzana ndi nkhani ya zamagetsi, komanso kuti tikhoza kuonetsetsa kuti kuyenda kwathu mtsogolomo tiyende cha mtundu wanji, monganso mmene tinapitira ku msonkhano wa SADC, maiko akuno kumwera kwa Africa, kugwirizana kuti zinthu zina tiziyendetsa motani. Mtsogoleri wa dziko linoyu adanyamuka mdziko muno pa 14 August kupita mdziko la Mozambique, ndipo kuchoka mdziko la Mozambique Achakwera adapitirira mdziko la Zimbabwe, kenako Italy, ndipo amalizira ulendo wawo mdziko la Germany. Gulu la achinyamata ochokera ku Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, LUANAR, lomwe langobwera kumene kuchokera ku Israel lati kuti dziko lino litukuke pa ulimi nkofunika kuti boma ligwire ntchito limodzi ndi alimi omwe ali ndi ukadaulo komanso luso pa nkhanizi. Wapampando wa gululi a Hastings Mapundi wati nzomvetsa chisoni kuti dziko lino lakhala zaka 60 litalandira ufulu wodzilamulira koma likulimbanabe ndi vuto lakusowa kwa chakudya chifukwa cholephera kugwiritsa ntchito bwino alimi aluso. Chipatala chachikulu cha Mzuzu Central chikugwira ntchito opanda zipangizo zothandiza odwala akafuna kudzithandiza ku mawodi, zinthu zomwe zikupereka chiopsezo cha matenda akudza kamba kosowa ukhondo. Vutoli lachititsa kuti anthu omwe akudikirira odwala azikagula ndowa zomwe odwalika amachitiramo chimbudzi, ndipo omwe alibe ndalama amagwiritsa ntchito nsalu zawo. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Izi zinadziwika pomwe anthu okhala ku Mangalande omwe ndi Amalawi pansi pa bungwe la Malawi Health Care Support UK anakapereka thandizo la makina othandiza kupuma ku chipatala chikulu cha Mzuzu. Makina awa ntchito yake ngonena kuti wodwala akamavutika kupuma ndiye kuti amamuyikira kenaka nkumapuma komano atawanyamula m'manja. Mneneri ku chipatala chikulu cha Mzuzu a Arnold Kaira atsimikiza za vutoli, koma anatsindika kunena kuti chipatalachi chimagwiritsa ntchito njira zina zothandizira odwala. Patient akakhala kuti ali pa bedi, pali njira ziwiri: kutha kumutengera ku toilet or kumuthandizira pompo. Ndikufunika kwa ziwiya zimene zinkoti zikapezeka odwalawo athandizikire bwino ali pa bedi pawo. Koma pakali pano tili ndi ndondomeko zimene timathandizira odwalawo kuti tionesese kuti ukhondo ulipobe mchipatala. Iwo anayamika Malawi akunja kamba ka thandizo la makina opumira, ponena kuti makina awa ngoyamba pa chipatalachi, ndipo anena kuti adzigwira ntchito kwa anthu odwala amene akuvutika kupuma akamawasintha mzipinda zodwala kapena ngati akuwatumiza ku Lilongwe. Mkulu wa Malawi Healthcare Support a Susan Luhana anati anaganiza zofikira Amalawi aku UK ataona kuti vutoli ndi lalikulu kwambiri ndipo m'bale wawo naye adakhudzidwa. Aluhana anati chipangizochi, chomwe ndi cha ndalama zokwana 6 miliyoni kwacha, ndi chabwino pogwiritsira ntchito kamba kuona kuti ukhoza umachitchaja uli mu ambulansi mukuyenda kuthamangira ku chipatala. Panali anzathu ena amene anali ndi odwala, timabwera kuzaona, anali ndi vuto la muchifuwa, amafunika kuti azikhala ndi oxygen nthawi zonse paliponse. Nde akati abwere kuchipatala kuno, transport, koma oxygen mu transport mulibe. Olo akati abwere for check up, kuti so atuluse mchipatala zimavuta chifukwa chakuti panalibe oxygen. Ndi pamene ndinaona kuti panopo chofunikira kuti akhale ndi portable concentrator. Chipatala chikulu cha Mzuzu anachitsekulira mzaka za 2000 ndipo cholinga chake nkupereka ntchito za umoyo zakuya kwa odwala omwe amachokera mzipatala za maboma onse 61 aku chigawo chakumpoto ndi zipatala zing'onozing'ono zakumpoto kwa boma la Mzimba. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA yati ili ndi chikhulupiriro kuti ntchito yokonzanso malo opereka madzi amene adawonongedwa malinga ndi namondwe m'mbuyomu ichititsa kuti anthu asamavutike kupeza madzi aukhondo. Nthambiyi yakhala ikukonzanso malo amene adawonongedwa malinga ndi namondweyu m'maboma ena mdziko muno. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Dziko lino pakati padakhala lokhuzidwa ndi namondwe amene wakhala kuwononga m'magawo ambiri. Mwazina, namondweyu adawononganso nkhani zokhuza kaperekedwe ka madzi, zimene zakhala zochititsa kuti anthu osiyanasiyana adzivutika kupeza madzi aukhondo. Kutsatira izi, bungwe la DoDMA lidapeza ndalama kuchokera ku African Development Bank ndipo lakhala logwiritsa ntchito ndalamazi pokonzanso komanso kumanga njira zatsopano zoperekera madzi m'maboma monga Phalombe, Lombe, Zomba, Chiradzulu, Mulanje komanso Nsanje. Akuluakulu ochokera ku boma komanso ku bungwe la DoDMA adakayendera ntchitoyi m'mabomawa, imene mwazina ndiyokhuza kupereka madzi pogwiritsa ntchito makina ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa komanso ena madzi ochita kusesereka kumapita kwa anthu. Komishonala ku bungwe la DoDMA a Charles Kalemba adati ndiokhutira ndi mmene ntchitoyi ikuyendera, ponena kuti zithandizanso kuti anthu tsopano ayambe kupeza madzi mosavuta. Koma panopa masikimu ambiriwa akumalizika. Chosangalatsa kwambiri ndi chakuti quality ya masikimu amenewa tsopano ndi yabwino kwambiri kuti ingakhale namondwe wina atabweranso, zinthu izizi zidzakhalabe zilipo zolimba. Komanso madzi amenewa sikuti ndi madzi okuti anthu azingomwa, enanso atha kumagwiritsa ntchito madzi amenewa kuti azithirira, zimene zitithandize chifukwa ngati ifeyo DoDMA sitimasangalala kumakagawa chakudya. Tikufuna anthu ayambe kukhala ndi ndondomeko zodzipangira chakudya chawo. Malawi sikuyeneka kukhala ndi njala, ndiye tikuyesetsa kuti tibwezeretsenso zinthu zimene zingatipangitse kuti tikhale anthu odzidalira patokha. Bwana mkubwa wa boma la Zomba Alen Galichavula adati kukonzanso njira yoperekera madzi zithandiza kuti anthu m'mabomawa tsopano azipeza madzi mosavuta. Chitukuko chimenechi tachilandira bwino kwambiri chifukwa chabwera mu nthawi yake kuzatithandizira pa mavuto amene tinali nawo. Namondwe zimene zakhalapo, ma cyclone kuyambira Idai, Freddy, ya komanso pakati panalinso ma cyclone ena akhala kuononga kwambiri makatundu amene tinali nawo amene amathandizira kuti miyoyo ya anthu kumudzi kuno izikhalako yophwekerako, kuphatikizirako ngati iyi imene imabweretsa madzi kumakomo kwawo. Ndiye pamene chitukuko chabwera, ife tili osangalala kwambiri kuti anthu kuno, azimayi amene amavutika, sapitiriranso kuyenda mitunda italiitali kukatunga madzi. Malo amene akuwakonzawanso akuyembekezeka kuwamaliza pofika mwezi uno komanso ena mwezi wa mawa. Tipitirize kukupatsirani nkhanizi zikatha izi. Do you love food? And then suddenly felt the burn. Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast soothing relief from heartburn. Is this good? Good? Blue Band's the best. Only Blue Band uses premium canola oil that is locally sourced. It Contains omega-3 and 6 for growth and development, vitamin D for strong bones, vitamin A for good eyesight. Plus, it's delicious. Can I help you, ma'am? Smart choice of goodness for your child. Blue Band. Yes, Lowani. Zikomo takulandirani. Sorry, panita. Bwanji koti. Cholembera chino bwana. Ife tu maofisi muno timagwiritsa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bantle. Zolembera za Bantle zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, Classic ndi Winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bantle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bantle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bantle, buy original, avoid counterfeit. Bantle, right miles with a smile. Kupitirira ndi nkhani zathu, anthu ena amene akuti ndi alimi okhudzidwa ochokera ku Nantikwiri m'boma la Thyolo ati ndi okonzeka kufera malo amene akuti anapatsidwa ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda. Wolemba nkhani wathu Thomas Kachere analankhula ndi alimiwa ndipo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mmodzi mwa anthuwa, a Hussein Chiwalo, ati ngakhale kuti bwalo la milandu lidagamula mokomera boma kuti liyambe kugwira ntchito pamalowa, iwo salolera kamba kuti ndi malo okhawo olima omwe anali nawo. Ife ngati nzika, ife si ma refugees, ndife okulira konkuno, obadwa konkuno, tilibe pokhala. Tikufuna kuti a DC, a president ayankhepo pa nkhani yathuyi, ayankhule, ndipo zikanachita bwino kwambiri akanayankhula msanga, chifukwa nthawi zonse ikafika nthawi yolima atilankhule, auze mtundu wa Malawi ngati akufuna adi asintha chiganizo choti malo anafuna asandutse kuti kukhale manda, komanso akufuna kuti kukhale manyumba anthu olemera, ife osauka akatisiya kuti. Choyambira tifuna chimenecho a president atiyankhule, chifukwa choti anatipasa ndi mtsogoleri wa dziko ndipo palinso mtsogoleri wa dziko. Sindikukhulupirira kuti a DC athu amene alipo padakali pano aliso ndi se, komanso sindikukhulupirira ine Achakwera anganene pali zuwa paja kuna kuti akufuna alande kuno. Alimiwa omwe alipo pafupifupi 800 ati adapasidwa malo a mbandanga omwe ndi okwana mahekta 260 ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda pa msonkhano pa nthawi yomwe anali pa mpando. Pali malo amene amaperekedwa mwina amakalata, sitikuziwa ife ndi anthu akumuzi. Pali malo amene amangatha kuperekedwa ngati malo ndakutchulira naja kuna ku Makande, ku Kambire State, kulibe kalata ine yonse anthu amene anapasidwa malo. Ngakhale mutati mufufuze kumbuyo kukamuzu ankangogawa malo, kunalibe makalata. Komanso siku umene ankagawa malo, ankatipasa malo atukuti Joyce Banda anapereka ndi ng'ombe zomwe kwa anthu, chifukwa chanakulanda malo osakalanda ndi ng'ombe zomwezo. Kumafalitsa nkhani za khonsolo ya boma la Thyolo, ayamikani apuwa ati anthuwo alibe zikalata zilizonse zosonyeza kuti malowa ndi awodi, ndipo awalangiza kuti akhoza kukamang'ala ngati sakukhutira. Boma la Thyolo ndi limodzi mwa maboma mdziko muno komwe anthu amavutikira malo olima, kamba kuti malo ambiri ambomali adatengedwa ndi maesiteti. Mfumu ya Achewa Kalonga Gawaundi yamema makamaka adindo a maiko a Malawi, Zambia ndi Zimbabwe kuti achilimike mu nkhani za ulimi kuti athetse njala. Mfumu iyi yanena izi pamwambo wakulamba umene ukuchitika ku Mkaika mdziko la Zambia. Mtolankhani wathu Samba Junior ali ndi zambiri. Kalonga Gawaundi wayankhula izi kumwambo wakulamba umene unachitikira ku Mkaika ku Zambia, komwe kunabwera anthu ambiri kuzaonera mwambowu. Kumwambowu kunali magule osiyanasiyana amene anavinidwa, magule monga gule wamkulu, chisamba komanso mganda. Kumwambowu nduna ya chikhalidwe a Richard Chimwendo Banda ndiwo anayimira. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera, ndipo iwo mukunena kwawo anenera kuti chikhalidwe ndi chofunika kwambiri ndipo dziko la Malawi lichilimika kupititsa patsogolo chikhalidwe. Iwo ananena kuti dziko la Malawi kudzera mu chikhalidwe lipitiriranso kugwira ntchito ndi mayiko a Zambia komanso Mozambique. Mamembala a chipani cha United Democratic Front amene akuzitchula okha kuti Yellow Vibe anasonkhana ku ofesi ya chipanichi mu mzinda wa Blantyre pofuna kumanga mfundo zina zothandizira kupititsa chipani chawo patsogolo. Mmodzi wa akuluakulu ku chipanichi, a Ken Ndanga, ati mkumanowo unali wofunika potengera kuti chipanichi chikhala ndi msonkhano waukulu posachedwapa. Pali anthu amene akuyang'anira ntchito zosiyanasiyana mu chipanichi ndi amafotokozera masupporters wa za mmene chipani chilili komanso chitsogolo kuti tiyenda bwanji, komanso masupporters anali ndi mwayi ofunsa mafunso komanso kupereka maganizo awo a mmene akuchionera chipanichi ndi mmene chingapitirire chitsogolo. Nde tagwirizana zimene tagwirizana pano, ifeyo amene tili ngati ma senior members a chipani tizitenga ndipo tikapereka ku relevant authorities. Zofunika kwa president tikapereka kwa president, zofunika kwa chairperson a convention tikaperekanso kwa chairperson a convention, zofunika kwa treasurer general ndi anthu ena akuluakulu osiyanasiyana tikafikisanso kumeneko. A Dorothy Masinga ndi mkulu wa chipanichi mchigawo chakummwera. Ngati pali chipani chimene chinabweretsa democracy ndi cha UDF, ndipo mpaka na pano chikufunabe anthu ochuluka amene akufuna kukachita nawo convention abwere ndithu. Makomo ndi otsegula. Kaya aona kuti pamalopo pabwera kale wina, abwere akayesa akapikisane naye, khomo lidakali lotsegula. Anthu okhala m'boma la Chiradzulu adandaula ndi moto umene anthu osaka amayatsa mu nkhalango zimene akuti zimabwezera m'mbuyo ntchito yosamala nkhalango zawo. Izi zinadziwika pa mkumano omwe unakonzedwa ndi bungwe la Coordination Union for the Rehabilitation of Environment m'boma la Blantyre. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu lipoti ili. Ngati pali chipani chimene chinabweretsa democracy ndi cha UDF, ndipo mpaka na pano chikufunabe anthu ochuluka amene akufuna kukachita nawo convention abwere ndithu. Makomo ndi otsegula. Kaya aona kuti pamalopo pabwera kale wina, abwere akayesa akapikisane naye, khomo lidakali lotsegula. Tipepese, tikupatsirani ripoti limenelo pa nthawi ina. Koma kupitirira ndi nkhani zathu, nthambi ya sinodi yayikulu ya CCAP yakhazikitsa mwala wa maziko ku likulu lake mu mzinda wa Lilongwe komwe akuyembekezeka kumangako maofesi atsopano. Poyankhula pa mwambowu, mkulu woyimira masinodi a CCAP m'mayiko a Malawi, Zambia ndi Zimbabwe, Mbusa Bizwick Nkhoma, wati mazikowa ndi chiyambi cha masomphenya a mpingowu pamene akusangalala kuti mpingowu wakwanitsa zaka 100 ukugwira ntchito zake. Ndipo chofunika kwambiri mwaja kuti CCAP ya General Assembly ndi chinthu chachikulu ndithu, chiyenera kukhala ndi office. Ndiye nchifukwa chake tilibe office yokhazikika ngati General Assembly. So today, leroli, kukhazikitsa mwala wa maziko kuti mange office imeneyi ndi chinthu chofunika kwambiri kuti pano pazioneka ndi kudziwika kuti ndi malo a General Assembly. Komanso tiyenera kupeza ndalama zoyendetsera masomphenya a General Assembly. Pano padzakhala maofesi amene ena tidzachita rent kwa wanthu kuti tizipeza ndalama zokwaniritsa zimene tidayerekeza kuti tikwaniritse monga General Assembly. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Anthu ena amene adavala makaka a chipani cha UTM adali nawo pa bwalo la ndege mu mzinda wa Lilongwe kudzalandira mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera amene afika mdziko muno kuchokera mdziko la Germany. Chipatala chachikulu cha Mzuzu Central chikugwira ntchito opanda zipangizo zothandiza odwala akafuna kudzithandiza ku mawodi. Ndipo alimi okhudzidwa m'boma la Thyolo ati ndi wokonzeka kufera malo amene akuti anapatsidwa ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda. Mutha.